La función si.error nos permite arreglar las situaciones de error cambiando los errores por otros valores. Muchas veces al trabajar con Excel nos encontramos diferentes errores en nuestras operaciones. Por suerte existen muchas fórmulas diferentes como las fórmulas si y si.conjunto que facilitan el trabajo y nos ayudan a perfeccionar nuestros archivos de Excel. Siempre que Excel no sea capaz de ejecutar correctamente un cálculo o una acción, el programa generará un mensaje de error en la celda. Estos mensajes suelen comenzar como una almohadilla de Michi, como el error Michi NA, que significa que la fórmula no es capaz de encontrar lo que debe buscar, o el error Michi valor. Un argumento cuenta con un tipo erróneo. El otro tipo de error es Michi signo de admiración ref, que indica que la fórmula hace referencia a una celda no válida. El error Michi_diff sobre 0 se muestra si intentamos realizar una división entre una celda que está vacía o que tiene el valor 0. El error Michi_num indica que la fórmula espera un valor numérico pero que se encuentra otra cosa. El error Michi signo de interrogación nombre suele emitirse si se ha colocado una rata en el nombre de la función. O el error Michi nulo aparece si se asignan puntos de intersección que no existen. En la mayoría de los casos podemos tratar de resolver el problema subyacente, pero también puede darse el caso de que ya contamos de antemano con este tipo de errores y no queremos solucionarlos. En este caso merece la pena hacer uso de la función si.error de Excel. Esta función nos va a permitir, por ejemplo, sustituir la indicación del error por un mensaje propio o un valor. Esta medida no solo nos ayuda a mantener la hoja de cálculo más ordenada, sino que también impide que los demás cálculos se vean afectados. Si en otra fórmula especificamos un rango de celda en donde aparece un mensaje de error, es posible que esta fórmula genere un nuevo error. Para evitar esta situación, si.error permite introducir un valor con el que la fórmula pueda trabajar. El condicionante si se usa mucho en Excel para construir fórmulas y determinar que una acción solo se ejecute si se da una condición específica. Por norma general, esta condición hace referencia a valores o a una secuencia de caracteres en concreto. Pero con mucha mayor frecuencia de la deseada, Excel emite mensajes de error en una celda. El motivo puede ser que hemos escrito mal la fórmula o que le faltan valores para un cálculo correcto. En estos casos, podemos crear una alternativa aceptable con la función si.error. Esta función pertenece a la categoría de funciones lógicas. Devuelve un valor especificado si una fórmula se evalúa como un error, de lo contrario, devuelve el resultado de la fórmula. La función si.error es usada para aprobar si hay algún error en la fórmula en el primer argumento y cuando queremos reemplazar los valores de las celdas que presentan algún tipo de error. Por ejemplo, si en una celda tenemos un resultado de Michi_diff, podríamos reemplazar este texto por otro como ingrese los datos correctamente, o el valor ingresado no es válido, o el valor ingresado debe ser diferente a 0, o avisos por el estilo. La sintaxis de la función es, primero, el signo igual, seguido del nombre de la función si.error, y entre paréntesis los argumentos valor y valor si error. El primer argumento, valor, es obligatorio. Es el argumento en donde se buscará un error. Aquí se encuentra el elemento que debe comprobarse en busca de un error. Podemos introducir directamente un cálculo u otra función o hacer referencia a una celda. El siguiente argumento, valor si error, también es obligatorio. Es el valor que se devuelve si la fórmula se evalúa como un error. En este punto debemos introducir qué debe suceder en caso de error. Podemos introducir valores numéricos, secuencias de caracteres u otras funciones. Si deseamos que se indique un texto, debemos introducirlo rodeado de comillas dobles. Se evalúan los siguientes tipos de errores como hemos indicado: Michi_NA, Michi_valor, Michi_ref, Michi_diff entre 0, Michi_num, Michi_nombre o Michi_nulo. Al trabajar con la función si.error, debemos tener en cuenta lo siguiente. Si el valor
o valor si error es una celda vacía, la función lo trata como un valor de cadena vacío. Si el valor es una fórmula de matriz, la función si.error devuelve una matriz de resultado para cada celda del rango especificado en el valor. La función Excel se puede usar en distintas situaciones, por sí sola o en combinación con otras funciones. Por ejemplo, si dividimos el valor de la celda B2 entre C2, obtendremos el error de michdiff entre 0. Si deseamos que aparezca otro valor al evaluar la fórmula, entonces utilizaremos la función si.error y como argumento ingresamos en valor el argumento en donde se buscará un error, que en este caso será en el cálculo de dividir la celda B2 entre C2. Y como segundo argumento, valor si error, ingresamos lo que deseamos que devuelva la función si encuentra un error, en este caso el texto error de cálculo. La función devolverá, después de evaluar la fórmula, el texto que hemos introducido, es decir, error de cálculo. A continuación, veremos unos ejemplos para entender el uso de la función si.error. Probablemente la forma más sencilla de aplicar si.error al trabajo con Excel sea modificar la notificación del error. En este contexto imaginemos un cálculo sencillo. Tenemos una tabla con dos listas, valor 1 y valor 2. Nuestro trabajo es dividir el valor 1 entre el valor 2 para obtener un resultado. Es posible que al hacer las operaciones de este tipo surjan errores en nuestras listas de Excel por tener algunas celdas con datos erróneos. En nuestro ejemplo, tenemos una celda con el número 0 y otra con letras o caracteres. Para seguir con nuestra operación, aplicaremos la fórmula de división en la primera celda de resultado para dividir 250 entre 50. Para hacerlo, ingresamos la siguiente fórmula de división en la celda C4. Igual, clic sobre la celda A4 entre la celda B4. Podemos escribir o hacer clic sobre la celda para referenciarlo. Y luego presionamos Enter para introducir la fórmula. Una vez que hemos obtenido nuestro resultado, arrastramos la fórmula hacia abajo utilizando el controlador de relleno. Y podremos obtener el resultado en las otras celdas. Podemos visualizar que en la quinta y séptima fila, como podemos apreciar, aparece el mensaje de michdiff entre 0 y michvalor. El primer error nos indica que no podemos dividir el valor entre 0. Con la función si.error podemos marcar una condición para que no aparezca un error. Por ejemplo, podemos decirle a Excel que por cada error que salga nos apunte a la celda el siguiente mensaje: revisar los datos. Primero quitaremos la fórmula de división que hemos puesto en la celda C4. Hacemos clic sobre ella y luego suprimir. E insertaremos la función si.error. Clic al icono FX para insertar la función. De la categoría a la cual pertenece la función, que es lógicas, podremos ubicarla a la función y luego doble clic sobre ella para abrir el cuadro de argumentos de la función. En el primer argumento, valor, debemos añadir la fórmula que queremos aplicar. Es decir, para este ejemplo es una división. Introducimos directamente el cálculo de A4 entre B4. Podemos hacer clic sobre las celdas para referenciarlo o escribir directamente la fórmula. Luego pasamos al siguiente argumento, valor si error. Aquí debemos poner lo que queremos que nos devuelva. Por ejemplo, en este caso deseamos que devuelva revisar los datos y debemos colocarlo entre comillas. Después de ingresar todos los argumentos, clic al botón aceptar. Con la función si.error aplicada, ya podemos arrastrar hacia abajo para copiar la fórmula a las otras celdas. Y de esta forma podemos visualizar que en la celda C5 y C7 ahora aparece el texto revisar los datos que nosotros ingresamos en el argumento valor si error. Es decir, si encuentra un error en la fórmula que hemos ingresado, devolverá el texto revisar los datos, en vez del mensaje de error que aparecía antes, como podemos ver.
De esta forma podemos utilizar la función si.error en Excel y en las próximas lecciones seguiremos viendo más funciones.